Yes, ma'am. I have a question. What is the English of mahal kita? Mahal kita? It means I love you. I love you too, ma'am. Saan to mga classmate? Ay, maliit na meron ba? Inang magsayog mong mata. Wag yun sayog mata. Uy, pre. Oy! Uy, pre. Ginar ka niya? Oh, ganina ra ko dre pre. Ay, dugay kayo mo na mata ba? Limot ko, pre. Klase na ito, no? Mugay no, klase na to niya. Ah, masige mo. Gimo. Wala ko napit, pre. Na, di ahak mo sa mo. Tagkadugay ani ron. Ay, pabuto to, pre. Kay luoy po itong trupa na to. Sige, sige. Paabot na. Masig mabot ron. Mga pare, bustang buhay-buhay, klase na ta. Klase na ganda pre. Nya, pagdali na dre. Kaya wato na dito. Nagpaabot si mamba. O tara, eskwela na ta. Kaya ko na sige mo. May eskwela na ta. Dugay kayo. Lagi na natin eskwelahan yun eh. Apoy, paningto ng buta ka ba eskwelahan? Ano, pre? Muna to, maestra? Piti ang maestra na to pre oy. Bitaw, pre, no? Buyag kayo. Wow naman. Wow. Hindi mo. Huwag ka na to, maestra, no? Hindi ko ma-absent ba? Isaw na lang kung alas 6 pa lang anak ko sa eskwelahan. Naunsan lang ka ko, mag-study jud ko maayo. Dalhan ko pa na siya floor wax. Hi, ma'am. Good morning. Ay, ma'am, kanang ikaw mong teacher karon? Oo, ako. Strict tahon, maestra pre. Bitaw pre, mag-strict tahon na to maestra ron pre. Oh, wala, maldita, pre. Basta, gwapa. Noon pre, dili man butala ayon o paminaw ana pre. Bitaw po, pre, pero si ma'am, nagdadapod ako na pulder. Bitaw pre, murag dako gyud kay folder pre. Ito pre, basta dako daw folder, dako daw kagmaon. Unya, kamo ko mga estudyante. Yes, ma'am! Okay class, take your seat. Ma'am, take your seat na. Lawat, ma'am! Lawat, ma'am. Thank you, ma'am. Biskwila na ta. Okay class, introduce yourself. Ma'am, I'm Gimo Makamugto. Ay, ma'am. Ako rin si Kuya William. Ma'am, ako rin si Wiggy, ma'am. Ah, okay. Gimo, Kuya William, o Wiggy. Yes, ma'am! Okay class, I am your English teacher. Uy, pre, English daw. English? Ang kabalo ka ng English pre. Me too. Diba? Mapay kasugod. Hawag kayo. Mitsun daw. Ma'am! Yes, Kuya William, do you have question? Yes, ma'am. I have a question. What is the English of mahal kita? Mahal kita? It means I love you. I love you too, ma'am! Okay, mag-quiz ta. O pa ka nagkaka-discuss ma'am? Awa pre, wag-uwag na may balaan mo god. Wala di pro. Please, pag-mention na lang tanoon. Kaya tanong ang pre. Bulpin, mga mandami mga pulos di ay.